Þessi þáttur styrktur af gullkistunni. Verkstæði gullkistunnar hefur verið starfrækt frá árinu 1870. Í gullkistunni finnur þú gull og silfur í jólapakkana. Íslenskt víravirki, mikið úrval af þjóðbúningasilfri og ýmiss konar fallegt skart. Komdu við og skoðaðu úrvalið í gullkistunni á Frakkastíg hjá Dóru gullsmíðameistara. Ég hérna með Jónu Símoníu Bjarnadóttur, sagnfræðing, sem gest í dag. Og þú ert mikið jólabarn. Já, en það hef ég gælu heiti sem er Jóla Jóna. Ég veit, ég var búin að lesa það. Og ertu, þú býrð á Ísafirði, ekki? Já, það þarf upp alinn. Já, einmitt. Og duttu svo heima aftur eftir skólan. Ok. Sko... Þú hefur svolítið verið að grúska í sögu jólana, er það ekki? Þú ert alltaf fróðum svona íslensku sögu jólana. Já. Geturðu kannski sagt mér aðeins að því að ég svolítið forvitin bara að heyra um íslensku jólahefðina svona svolítið frá upphafi? Sko það sem er alltaf svo skemmtilegt við jólin. Sko það er þessi saga þeirra sem er náttúrulega ævaforn. Af því að þjóðirnar hérna á Norðurslóð héldu alltaf hátíð á þessum árstíma sem að tengdist því að sólin hvarf og kom aftur. Og uppalega héldu við Íslendingar náttúrulega heiðin jól sem að gengum mitt út af það að fagna sigri sólarinnar á myrkrunu og endur komu hennar. Og þessar sólstöður. Þannig að við gerðum svona eins og aðra þjóðir í allavega norðanverðri Evrópu að fagna þessu með miklum veislum og vantalega blótum. Og það sem að síðan gerist er náttúrulega, svo tökum við kristni, en það sem er svolítið áhugavert er í raunin að skoða jólin líka út frá því hvernig það gerist og líka í raun hvernig þessi kristna hátíð sem svo verður sem allstar ber heitið tengt kristi nema á Norðurlöndunum þar sem við tölum jól. Akkurat. Þannig að vita hvað það almennilega þýðir það orð. En það er í rauninni að engin veit hvenar árs Jesú fæddist. Trúlega sumri eða vori. En það er hvernig þetta var útfært. Þessi hátíð sem að jólin voru á sín tíma, hún var mikil, stór og mikil. Hvað gerir auðvitað þess að tryggja nýja trú? Þú tekur ekki og bannar gömlu góðu hátíðarnar. Þú setur þetta saman. Þannig að það er bara mjög margt sem bendir til þess að þetta sé svona... til að tryggja nýja trú í sessi að þá setur líka svona stóra hátíð tekur gamla hátíð og setur í nýjan búning. Einmitt. Lengi vel eins og bara á Íslandi þá var heldur menn jól kannski upp á gamlan máta öðru sem það þeir mættu í messu og það en heldur öðru leiti stóra veislur. Já. Mat og drykk sko. Einmitt. Þannig að það er það sem ég hef haft mjög gaman að vera að skoða einmitt þetta. Já. Hvernig okkar jól í nýri trú verða til samt á sama tíma og annað. Samt er ekkert sem segir okkur að atburðir biblíunar í kringum fæðingu Jesú tengist á neitt nátt þessum tíma. Nei, akkurat. Þannig að því er rauninni bara skeitt saman. Það er bara ákveðin henduleiki þarna. Já. Sem að einmitt, þannig að bara setjum ammælið þarna. Já, þetta er svona pólitík sko. Já. Þannig að, og það er líka áhugavert hvernig, þú veist, í þýsku, ensku, og svona kemur þetta kristmessi, kristmessa inn sko. En við höldum bara þessu gamla heiti sem eru jól, sem antalega tengjast, mánar, menn er ekki vissir,
nákvæmlega í hvað það vísar. Ekki, ekki vísast hvaðan orðið kemur. Orðið kemur, nei. En það allavega var talað jól sem þessa fórnahátíð, mögulega tengt mánaðarheitinu, ílir, slíkt. Það hefur aldrei svona komið endalega niðurstaða í það. Okay. Já. Þannig að það sem sagt, þarna verður í rauninni við hættum að vera heiðin, verðum kristin, jólin, látin svona pólitískt fylgja, koma öllum svona borð. Sko byrjar, ég meina, jólasveinarnir, jólakötturinn, gríla og allt þetta, er það frá heiðinni, hvaðan kemur það? Sko í rauninni, það sem sko gríla er mjög gömul, tröllkona. Og hennar í getinni minnir bara í heimildum ekki, árið 1000 eitthvað svona, sko. En tengingin við jól, það kemur raun ekki fyrir en alltaf sé ekki á 17. öldinni sem að fyrst sést tenging á grílu og hiski hennar við jólin. Og það er líka svona áhugavert að sko jólasveinarnir eru náttúrulega bara hluti af börnum grílu. Akkurat. Þannig að hennar hiski sko tengist bara því að vera tröll og það er bara þessir sveinarinnar sem að tengjast jólum og það gerist tiltölulega stutt síðan. Já. Í sjálfu sér að það gerist í okkar sögu. Já. Svo þróast þeir náttúrulega drastíst. Mm-hmm. En þeir Og það kannski skýring líka á því að maður hugsar bara Ísland hér áður og fyrr. Að, þú veist, það eru miðaldirnar í kristinni trú, þar sem hún ferði í messu og sækir, þá mitt hérna miðnætturmessurnar og þaðan sem við höfum þessar sögur álfanna og tröllin sem koma því einhver var heima að geta bæjar. Og þá voru haldnar líka mikla veislur. Svo kemur í rauninni svona strangtrúnaður og þá fer að draga úr þessu. Og svo skiptum við, þú veist, og þá erum við líka búin að skipta trú. Það er að segja komin úr kaþólskri og yfir í lúterska trú. Já. Því fylgir strangtrúnaður og þá breytist það líka úr því að vera þessi mikli veislu glaumur. Og það er líka þannig að ástand á Íslandi bara versnar og jólin verða svona hátíðin þar sem að þú gerir virkilega vel við þig í mat og drykk og tjaldar öllu til. Í fátöku samfélagi þá náttúrulega ekkert skelfilegra heldur en að fá einhver svona hiski sem að rænir frá því sem að skiptir svo miklu mála á þessum tíma. Einmitt. Þannig að jólasveinarnir verða svona einstaklingar sem koma og er að ræna og rupla taka það sem skiptið einna mestu máli. En var þetta þá eitthvað sem að var þá verið að nota til þess að ræða fátæka fólki? Já, sko, það er ljóst af húsaga tilskipun frá 18. öld. Það sem er reynt að banna að það sé verið að ræða fólk með jólasveinum. Okay. Að það er það sem var gert. Það var svona verið að nota þetta illþýði sem hét ýmsum nöfnum og fremdu ýmis konar verk til þess að halda fólki að vinnu og svona, já, þetta var greinlega svona líður í því. Tæki. Já, þú veist, ef þú ekki vannst vel, bara sem í jólakvættin. Já. Þú veist, hvað var meira ógnandi en það að skramba skötturinn kæmi og annarkvort æti þig kannski sem verra var hann gat ég til jólamatinn þinn eða eitthvað svona þannig að þú varst að vera duglegur að vinna fyrir jólin til að fá flík í jólagjöf. Akkurat. Þannig að þetta sko, maður kannski getur sagt á vissan hátt að þróun þessa illþýðis sko fylgi svolítið einmitt breyttu samfélagi í aldana rás. Einmitt. Sko, þú talaðir líka sögurnar sko sem að fyrir í rauninni síðaskipti og svo leið sögurnar huldufólkið og allt þetta varandi getur sagt mér aðeins frá þú veist, hvaða sögur voru þetta í tengslum við jólin og huldufólk og álfa og svona Já,
sko, þjóðsögurnar um þetta sem að tengjast einmitt, álfar fluttu búferlum um jól, áramót og 13. Eða svona ýmislegt sem tengist þessum nóttum. Mm-hmm. Og sögurnar um álfana eru einmitt oft þannig að það er, þú veist, það er einn heima að geta bæjar, mm-hmm. af því allir aðrir fóru í kirkju. Einmitt. Og þá voru þeir náttúrulega að sækja messurnar sem voru klukkan 6 og svo aftur á miðnætti. Mm-hmm. Og hérna einhver var að vera heima að geta bæjar og það varð eitthvað svona uppnám og hérna ef þú hefði það er rétt og þá náttúrulega uppskarstu ríkidæmi mm. en ef þú gerðir einhver vitlaust þá hérna fór illa fyrir þér. Og þessar sögur það hefur verið bent á að þær tengjast svo mikið sko, þessum tíma að þá voru náttúrulega líka þannig að heimilisfólk það fór prúbúið til messu þannig að það fóru kannski hópar héruð prúbúið fólk mm-hmm. til kirkju og þaðan er vantala einhverju leiti komin líka þessar hugmyndir um kannski álfa hópa Já. Þessum tíma og svo framvegis. Hann er með nýrri trú þá breytast sögur og menn horfa svona baksinni speilin. Mm-hmm. Og ég man að þegar ég var krakki og velti oft fyrir mér á hverju var einhver einn heima á bænum að passa bæinn einhver fór í messu. í mínum huga var þetta einhvern veginn svona sérkennilegt. Mm-hmm. Af því að það voru náttúrulega kirkjur í flestum sveitum, mm-hmm. maður ólst upp í það og ekki langt að fara kannski messu. En þessi horfði bara öðruvísi við í kaþólskum tíma Já. Á miðöldum sko. Mm-hmm. Það var þetta kannski vinnufólk sem að var eftir heima. Já, til að gæta bæjar uh-huh. og eðlilega kannski þurfti líka einhver að vera heima ekki gátu sko börn farið kannski til messu og þurfti að gæta barna uh-huh. og svo var það eflaust þannig að fólk var líka að stoppa við á bæjum og ferð sinni til og frá kirkju. Já. Og líta inn sko. Ok, já. Og það þurfti einhver að vera, já. Vera við. Já. Nei, einhver var það að vera eftir heima. Akkurat. Og það þurfti náttúrulega að gefa fénu og allt þetta. Já, akkurat. Og er það, ég meina þarna kemur síðan eitthvað, það er einhver trú með dýrin líka, það er jólanótt, er það ekki? Jú, ýmist sko eða 13. Nóttin mm-hmm. Að þau tala. Já. Og kirkjugarður ís og ýmislegt svona í þjóðsögunum sem að tengist þessu mm-hmm. og á eflaust rætur líka í eldri tíma, mm-hmm. þú erum svo hrekkjavakan sko Já. Og við erum nýbúin að hafa allra sólnamessu mm-hmm. og svo framins, allt tengist þetta líka eldri hefðum í Já. Rauninni. Já, akkurat. En svo færu við þetta yfir á og það er svolítið áhugavert hvernig sko eins og kýr tala það er ýmist á jólum með áramótum eða 13. Emitt. Og einhvað dulafullt við þessar nætur en jólanóttin er náttúrulega helgust mm-hmm. og þá er allt svona hvað að segja og það er það sem að illar vættir óttast Já. Það er hérna sá hreinleiki mm-hmm. einmitt, heilaleikin og birtan Já, akkurat þess vegna var náttúrulega alltaf mjög bjart á jólum mm-hmm. Það átti ekki vera neitt hvernig var það neitt ljótt yfir því að dýrin töluðu er það? Nei, sko það held ég ekki en það var bara, þetta var bara eitt af því sem að var tengdist þessu dulafulla í skamdeginu sko mm-hmm. en þessu gat fyllt ýmislegt sko með ef að maður varð vitni af mm-hmm. og svo framvegis mm-hmm. Oft snerist það að einhver átti ekki að vera vitni að þessum hlutum og þá fór illa fyrir. Já, óttir ekki að sjá þetta og óttir ekki að heyra þetta. Já. Óttir ekki að vera að sniglast einhvers staðar. Er það ekki svolítið? Já, það var svolítið þannig. Sko. Já, þú óttir ekki að vera að laumast og hérna hlera. Já, akkurat. Einmitt. Þannig að svona. Og það er náttúrulega kannski oft eins og með álfana og huldufólkið að þér hefnist fyrir eitthvað. Já. Það er voða oft þannig. Þú varst ekki nógu klár eða auðmjúkur eða einhvern veginn, þú veist. Já, og sýndir kannski ekki af þér heldur hérna guðis ótta Já. Og góða síði. Já, einmitt. Og hérna oft ganga sögurnar út á þetta, þú veist. Það var unga stúlkan sem sat bara
og las alla nóttina og tók ekki þátt í jamminu hjá honum, dansinum og einhvers nálið sama hvað var, hún bara og svo þeirra dagaði og þá bara, hérna, já, guð sér lof, það hefur komin dagur eitthvað svona, mm-hmm. sem olli þá, hérna, því að allir ruku í burtu. Já. Þannig að þetta snýst líka oft svolítið það. Mm-hmm. Hver hefur mest út úr því að hafa átt góð samskipti við álfana, það er einstaklingurinn sem að lifir í guðsótta og góðum síðum. Svolítið. Já, nákvæmlega, tekur ekki þátt í djamminu og er bara til frís. Og lætur ekki glepjast af gulli og góðum mat. Einmitt, nákvæmlega. Klust. Það er voða mikið og þetta náttúrulega harmonerar rosalega vel við að það er verið að reyna að halda fólki stiltu og svona sínum stað. Akkurat. Og það er gildi svolítið alla þessa vættir sem eru eðlilega og ferði í skamdeginu. Já, akkurat. Þú veist. Þetta er, ég meina, jafnvel þegar það er ekki verið að nota einhver svoleiðis triks á fólki, ég meina tímarnir breyttir og svona, þá er einhver, það er einhverju töfrar yfir þessum dögum og þú veist, það er náttúrulega bara kemur auðvitað úr bara minninu. Já, já, akkur. En það er svolítið skemmtilegt, sko. Mm. Það er svona einhver tilfinning að það geti ýmislegt gerst og svona. Já, þetta er dulega fullt og það er ópn þann úti og sko, svo þegar maður hugsar, maður áttar sig kannski best en maður er hérna, lendir í því þegar rafmagnið fer. Já. Þú veist, eða maður upplifir sko að það fer rafmagn af öllum bænum og þú ferð út í svartasta skamdeginu og það er kolniða myrkur og þá skilur maður líka oft sko hvernig hægt var líka ala og óta með þessa og með myrkfælnina sko af því það var þetta svellkalda myrkur og svo náttúrulega alls konar hljóð og hvað þú veist það var bara svo auðvelt að ímynda sér að þarna út í þessu mikla myrkri væru með tímsar vættir akkurat Og þetta eins og þegar maður er að tala um þetta við börnin í dag, þau eiga pínu erfitt með að skilja, veist, þau stundum segja svona, útalið vitleysa þetta hafa trúað á eitthvað svona. Mm-hmm. En leið og þau, sko, maður getur sett þau aðstöð að upplifa akkur þetta kolsvarta myrkur. Já. Þá svona, já, kemur þetta. En þau eru bara svo vön allra þessara ljósa mengun. Já. Maður veit ekkit í rauninni hvað myrkfælni er. Maður heldur Nei. Það, maður Já. Veit það ekki. Nei. Þú veist, þetta bara svona þykkt myrkur. Ég hef einmitt tala svolítið við fólk þetta og mamma einmitt, sko, hún úr sveit og það var ekki rafmagn heima hjá henni fyrstu Nei. Árin í hennar lífi. Þannig það er ekki lengra síðan, sko. Nei. En hún einmitt talaði þetta, þú veist, það bara þetta þykka myrkur sem var bara, þú veist, þegar það er vetur, skamti, þú sérð ekki neitt Nei. Úti og hérna og það er bara svo ótrúlega auðvelt að ímynda sér alls konar. Já. Og ef það er nú þegar bara sögur sem þú ert mataður á Akkurat. Þá bara þú kaupir það alveg. Já, það er bara alls konar óvættir og óverur og þannig að þú veist, það er bara mjög skiljanlega. Sérðu bregða fyrir skuggum og heyri hljóð og hvað er eðlilegra heldur en að það hérna sitja eftir með eitthvað svona þannig að hérna já, ég skil mjög vel að það hafi verið hægt að nota þetta sem það ekki á hérna fólk til þess að halda því vinnu svo, já, börnin mjög vel en sko, náttúrulega í kaþólskri trú, það er skraut þar það er svona mikið hérna prjál og svona fíneri. Já. En svo þegar siðaskiptin verða náttúrulega Lúthers trú er, þú veist, leggur svolítið fæða á svoleiðis. Þannig að breytti það jólahaldinu mikið hjá fólki? Já, sko, þegar að líður á hérna eftir siðaskipti og það svona kemur meiri strang trúnaður í þá fyrir þau myndi að snúa meira heilagleikan og halda heilög jól. Það sem í kaþólskunni höfðu verið og er náttúrulega svona svolítið ennþá þannig að þeir halda bæði það að þeir eru
hafa meiri skraut í kirkjum og alls konar í kringum hjá sér, en þeir, það hefur líka oft verið þá meira, það var meira svona veisluhöld. Já. Og í kaþólskunni var bara, kom fólk líka saman og hélt stóra veislur og borðaði og skemmti sér um jól. Og meðan að það sem gerist eftir siðskipti og sérstaklega eftir að kemur svona þessi strangtrúnaður, að þá er að það, þú veist, það mátti ekki spila á jólanótt. Já. Skilur, það mátti ekki hafa glens og gaman. Mm. Ekki dansa. Þú áttir að vera svo fullur af þessum heilaleika. Já. Það er helgi í jólana. Já. Og áttir náttúrulega ekki að hugsa um einhvern svona verallegt pjátur. Nei. Sem að svo smátt og smátt breytist eftir því sem að þetta hérna minkar sko, samfélagi breytist og menn fara svona aftur að mega spila og einhver svona á jólanóttu. Mm-hmm. En ég man samt alveg eftir gömlu fólki sem fannst það eiginlega bara fatalt sko að spila á jólum. Það hafði bara alist upp í það, það þann gamla síð. Einmitt. Og hérna, og hafa svona einhvern glens á jólum. Einmitt. Sér sjálfa jólanóttina. Mm-hmm. En það svona, sko, þeirra slaknar á í rauninni hérna þessari trú, sko, og samfélag líka breytist sko með, þú veist, það fer að myndast bæir og eitthvað svona. Mm. Og þá svona slaknar aðeins á þessu. Mm. En ég hugsa oft hvað Íslendingar voru samt ótrúlega gegnum tíðina, íhald samir hvað varðar jól. Mm. Svona bara eins og það að ég nægi skottið á þeim tíma að jólatréð var skreitt á þóla. Mm. Sko þorlók. Já. Þorlóksmessu skreittu fóreldrar mín í jólatréð, svo stofan svona lokuð og þú veist, svo var það bara opnað og það var ekkert verið að skreita fyrir að Þorlóksmessu. Nei, einmitt. Þú veist, það mátti svona aðeins byrja nefna jólin í byrjun desember. Já. Íslendingar voru ekkert að sko með aðventuna, svo margar aðrar þjóðir. Nei, einmitt. Svo vorum við svona ímislegt í kringum aðventu. Mm-hmm. Og svona mikil jól í raunni nokkra vikur. Já. Fyrir atburðin. En já, sko, ég kannast samt alveg mitt við þessa hefð. Þú veist að ég þekki alveg fólk í minni fjölskyldu og svona sem að, þú veist, það er alveg svolítið heilagt að skreita tréð og þólasmið. Já, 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 akkurat. Og það er ekkit endilega, það er ekkit þetta að segja beinlíns af hverju, það er þannig. Já, já. Og það er bara mjög skrítið að vera með jólatréð tendra lengi fyrir jól, bara nei, nei. Þú veist, þá fyrst koma jólin, já, og þá var þólasmið sann, sko, já, að skreita jólatréð. Já, akkurat. Þetta var svona, og þetta er, sko, eru leifar af þessu svona gamla samfélagi. Mm-hmm. Það sem að þú varst að vinna fram að jólum og hérna jólaundirbungurinn fólst í að sko gera hreint á neitt, jólahreingetningar. Já. Og þú veist, þá fórst í bað og þú fórst í hrein föt. Já. Og allt þetta þurfti að vera hreint og fínt og bjart á jólum. Mm-hmm. Og við tókum þetta bara svolítið með okkur inn í nútímann. Já. Og það er bara tiltölulega stutt síðan að þetta fór að verða svona, hvað segja, meira frjálsræði. Já, já. Og þú gæst einfallega að fara að kaupa jólatré svona og jólaskraut, sko, já, þú veist. Akkurat. Þetta fyrir jól, sko. Já, nákvæmlega. Já, þetta er skemmtilegt. Þannig að, hérna, á móti kemur að Þorláksmessan sem að var náttúrulega hátt og vissan hátt hátíðisdagur, sko, þannig að þá var verið, það var svona lokaundirbúningur svolítið fyrir jól. Mm-hmm. Og þú fjöxt yfirleitt eitthvað svona að borða stundum, eitthvað sem var soðið upp úr hangikjötssoðinu. Mm-hmm. En yfirleitt varst að borða eitthvað svona frekar lélegan mat þannig séð þann daginn. Mm-hmm. Því að þá var tilhökunni meira líka að fá góða matinn. Já.
Og hérna, en bara eins og þegar ég er krakki, þá er fólk almennt, sko, þú veist, þá er allir í bænum og Þorláksmessu að gera jólagjafa innkaup og svona þetta síðasta. Þannig að þaðan kemur þessi hefð að fólk fyrir bæin og Þorláksmessu sem margir gera ennþá. Já, já. Snerist það um verslanir? Já, það var fyrst og fremst það að fara og gera þessi svona jóla innkaup. Mm-hmm. Fyrir mjög mörgum var það bara síðurinn að fara á Þorláksmessu, klára sín jóla innkaup, vera í bænum. Mm-hmm. Og af því að þú áttir heldur ekki að gera það of snemma. Nei. Nei. Nú er það helst bara dygðið að klára það bara helst já. Um sumarið eða eitthvað. Já, hérna. Nei, meni, ef maður er að kaupa gjafir á Þorláksmessu þá fær maður nú oft svona einhver skot, sko. Já, þá ertu svolítið skot á síðustu stundu. Já, já. Nákvæmlega. Og hérna, en þetta var svona kannski það að núna ætlum við að klára, þú veist, núna viljum við klára hlutin svolítið svona snemma því við ætlum kannski líka að njóta aðvendunar. Já. Þeim tíma var bara ekki aðvenda, nei. Þú veist, það var jólafasta, mm-hmm. svo við köllum aðvenduna og þá varstu að vinna og þá varstu bara að undirbúa öðru leiti. Já. Slátra fyrir jólin, sko, mm-hmm. eða jóla, hérna, kindinni og svona, sko, mm-hmm. og klára að vinna þar sem áttu að fara til kaupmannsins, mm-hmm. svo framvegis. Jummitt. Þetta bara einhvern veginn tók við svolítið svona inn í nútímasamfélagi hjá okkur mm-hmm. og erum svo búin að kollvarpa þessu algjörlega, svona að mestu leiti. Já, algjörlega. Þannig að taka upp jólin í október. Já, nákvæmlega. Mm. En sko, þú segir hérna slátra fyrir jólin og svona, þessast var lambakjöt, var það jólasteikin? Já, sko, frá gamalli, sko, hangikjöti til dæmis er ævafórn hátíðamatur mm-hmm. sem að svo fór einhvern veginn svona að tengjast mjög jólum og allt, maturinn okkar náttúrulega byggist á því hvernig við gátum geymt hann. Mm-hmm. Þannig almennt vorum við að borða hérna súrmat yfir veturinn mm-hmm. eða þá ríktan, eitthvað sem var ríkt. Mm-hmm. Svo kemur náttúrulega saltið þannig að þá var að fara að salta. En við höfum verið frekar íhaldsum í jólamat og það var þannig í gamla bandasamfélaginu þá var ef þú áttir kind til að slátra mm-hmm. og þá slátraður henni fyrir jólin þannig að þú fyrst nýtt kjöt já. Í kjötsúpu yfirleitt. Já. Þannig að kjötsúpan var svolítið hátíðar maturinn og tilbrigði við þennan venjulega mat sem þú annars fegst. Ok, þetta sé ekki. Og hérna, ef þú áttir kálf þá slátrar honum og notaðir kálfinn í súpu mm-hmm. og nú veit ég ekki alveg hversu mikla rannsóknir liggja baki en mér skilst að fyrst þeirra líka menn voru að veiða rjúpu já. Þeir sem ekki áttu kind og, eða áttu ekki einhvern til að slátra þetta jólana gáttu þá veitt rjúpu en hún var þá notuð í súpu í raun mm-hmm. hafa, þetta snerist það að hafa nýtt kjöt á jólum þá yfirleitt í kjötsúpu mm-hmm. og svo hafðurðu með sko brauðmetið og þetta og fyrst skammta til jólana síðan þessum hefðbundna mat. Mm. Þannig að ég gert hann sagt að ef við ætlum að halda okkur við sko gamla hefð þá myndum við hafa kjötsúpu. Mm-hmm. En svo sko koma opnar til sögunar. Já. Eldavélar með opnum og eitthvað svona og þá fórum við að hafa læri og hrygg. Uh-huh. með brúnni, þykri brúnni sósu og brúnuðum kartöflum og svona. Akkurat. Og það var... Það hafa verið bylting. Já, algjör, já. Sko, sem fólk sem hafði lifað þessa báða tíma mm-hmm. og þá jógst líka þetta baka, þú, smákukur sem ég gátu gert þá á lóðum. Mm-hmm. En þá fórstu líka baka meira, baka smákukur og svona. Um tíma voru íslensku jól bara tertur. Já. Svona tertjól skipta meira máli maturinn. Mm-hmm. Og svo förum við náttúrulega taka inn ýmis önnur. Dýr já. Sem að hefði verið áður mm-hmm. sko að miðöldum voru menn að borða menn við svín og mm-hmm. ýmislegt einmitt en hjá Íslendingum var þetta einhvern veginn svona það var lambið gamla góða já. Og svo kom svínahamborgarahryggurinn og það allt frá mm-hmm. Danmörku kemur aftur inn já.
Ég sko, nú er ég alinn upp við rjúpur. En svo er mitt, heyrði ég einhvern tíma upprunalega hefði það verið svolítið svona komið inn sem jólamatur fátækamannsins. Já. Þú áttir ekki eitthvað, hérna, flottara sjálfur og þá bara fórstu neittist til að fara og veiða Já. Rjúpu. Já. Rjúpan var náttúrulega, sko, aðgengileg, sko, víðast hvar. Þannig að þú gast farið og veittir, þurfti ekki leiði til þess að fara og náður í rjúpu í matinn. Þannig að þú gast fengið nýmetið. Já. Og þá gerður það. Því það hefur vantarlega ekki verið neitt aprilera heldur en það jól hjá fátæku fólki að þurfa að borða, hafa ekkert til jólana, annað en þá kannski bara þennan hefðbunda mat sem þú fjast dagstælega og þá fá kannski lítið af honum. Og þá bara væntarlega súrmatur bara. Já, bara þessi hefðbundni hérna súrmatur og svo kannski harfiskur og... Já. Sem var svolítið komið í staðinn fyrir brauðið. Þannig að það sem að skipti svo miklu máli hér áður og fyrr var það að jólin voru góður matur og birta. Svo náttúrulega jólagjafir kannski svona þeirra fram í sækir. Já, það veit. Þeir eru ferð að geta veslað einfallega jólagjafir, sko. Já, nákvæmlega. Einmitt. Og hérna, og bara svona áhugavert svolítið að sjá hvað lengi, sko heima hjá mér er alltaf lamb á jólum. Já, það er það. Það er svona fylltur hryggur. Já. Og bara því skal haldið, bara íhaldsemin, algjör með það. Og hérna, og það er svolítið, það sem, eitt af því sem ég er stróslega gaman í þessu samhengi, það er hvað þú hérna, hvað hjá yfirgnæfandi meiri hluta þjóðarinnar því að sé íhald sem í matnum. Já. Það er alltaf einhverjir sem að hafa alltaf eitthvað nýtt. En, veist, ég held að meiri hlutin hafi, þú veist, það bara og tekur þetta inn í nýtt samband, það er, já, veist. Það er, ég meina, ég þekki það hjá sjálfur mér. Já. Þú veist, ég er svona, ég leiði mér að færa mig úr sko rjúp yfir í villibráð yfir höfuð og það er líklega bara vegna þess að ég er skilnaðabarn og pappi fór að gera tilraunir með að vera með hreindýr og eitthvað svona þannig að það varð svona einhvern veginn líka, þannig að það eru svona ýmist, einmitt rjúpa eða hreindýr eða eitthvað slíkt en ef það er ekki villibráð þá bara, þú veist ég næ ekki utan það. Nei, það var ekki jól. Og þú veist, ég er ekkit sko, ég er ekkit rosalega svona. Ég er alltaf til ég að prófa eitthvað nýtt og ég held ekkit eitthvað svona dauða haldi í allavega ekkit svo margar hefðir en þetta er bara eitthvað. Þetta er alveg fast í mér. Sko. Já, akkurat. Þannig að... Það er þetta með að það kom ekki jól nema það sé eitthvað sem að og þá yfirleitt með þannig sem að þú ólst upp við að hafa jólum. Já. Akkurat. Veist, það er svo, jólin er alveg ótrúlega íhaldsum hátíð þegar maður hugsar út í það. Akkurat. Er það ekki líka bara að maður er að halda í einhvern fasta? Jú. Og hann er þarna. Já. Og veist, það er, ég meina, þú veist, og ég þekki fólk sem að er ekki mikið kirkjufólk, fer ekkit oft í messur eða svo leir, en alltaf á jólun. Akkurat. Alltaf. Það er mjög rík hérna hefð. Og sérstaklega eftir að menn fóru líka aftur að taka upp svona miðnættur messur. Þú veist, þá, sko, að því þetta það með hringin jólin klukkan 6. Já. Og þá er mjög víða, einmitt, sesta borðum. Já. Jólin byrjar klukkan 6 og aðfanga það. Og þá var, hjá mörgum var það, sko, hérna, erfitt að, þú veist, fólk var ekki endilega tilbúið til að fara í messu þá. Og, þú veist, þetta var það sem var svo misjafnt. Þannig að miðnætur messan, listi oft svona þetta, þá varstu búin að opna jólagjafirnar, mesti æsingurinn búinn og þá fórstu í messu. Einmitt. Þannig að þú svolítið áhugavert að sjá hvað það hefur verið að aukast eða messusóknum um jól, þessi fleira fólki sem finnst það tilheyra hátíðleika jólana. Já, er það? Já, það er ég svona, þú veist, ég held að sé eitthvað með það, þetta er svona stuttamessur og þetta er bara svona syngja jólasálmana og það er eitthvað svona hátíðabragur yfir þessu. Já, það eru svona léttar eða svona, allavega það er einhvern veginn allir eru svona,
í sama hugafari. Já. Allir einhvern veginn svona ánægðir og brosandi og þú veist, það er eitthvað svona andrúsloftið er. Já. Já. Akkurat. Ég gerði þetta á tímabili sko af því að þá fór pappi minn að spila í messu alltaf klukkan 6 sko og þá fór ég og það er alveg sérstætt andrúsloft sko. Já, akkurat. Og gott og einhvern veginn svo enduðu allir alltaf á því að kveikja kertum og svona, þannig að það er einhver, já, það var alltaf falleg stund sko. Já, koma við á hérna, það er líka sko á leiðum ástvina. Já. Margir nýta tíman þeir eru að fara í messuna og til að fara á kveikju kertunum. Mm-hmm. Og það er líka eitt síður sem er ótrúlega skemmtilegur. Hérna, það er það að fara áðun að borða þeir á aðfangadag eða þá þeir eru að fara í messuna og kveikja hérna, kertum á leiðum ástvina. Ég held að þetta sé ekki síður sem að þekkist neitt mjög víða. Ekki? Held ekki. Nei. Og heldur ekki þessi ramas krossar. Nei, hvaðan ætli þetta komið þá? Sko, þetta er eitt af því sem ég átti svona á eftir að skoða svolítið. Já. Sko, ég veit að þetta er í tíðkast einhverstað á Norðurlöndum. Mm-hmm. En hérna, það að, já, þannig ég veit ekki alveg hvenær þessi síður beinleins byrjar, sko. Mm-hmm. En eitt síður sem er svolítið skemmtilegur og það er gaman að vita hversu stór hluti þjóðarinnar gerir ennþá. Mm-hmm. Það er að láta ljós loga á jólanóttu. Ertu alinn upp í það? Nei, ég er ekki alinn upp í það. Það hérna var alltaf. Það er alltaf að loga einhversta ljós á jólanóttu og margir litli loga á jólatrénu eða bara einhversta logaði ljós. Og þetta er líka að talið er komið frá þeim sko úr kaþólsku eða þeim sé þegar fólk fór í miðnættumessu að það var kannski haft ljós í glugga og það var líka bara til þess að hafa einhversta ljós sem var upp á að rata og ef það var ekki tunglskinsbjart og svo framvegis að það var ljós í glugga það sem að sagði til bæinn. Já, hvert þú áttir að fara. Mm-hmm. Og þetta hefur svona verið talið að mætti rekja þennan síð til þessa en það var síður líka að láta loga hérna kertaljósum á jólanóttu fram á nóttina sko. Og ég veit marga sem að gera þetta ennþá en það hefði verið gaman að einfaldlega að þú að gera könnun sko. Já, hversu margir hver gera þetta ennþá. Já, einmitt. Og út frá þessum síða þeir ólist upp í það sko. Já, ég er nefnilega held að ég hafi aldrei heyrt þetta áður. Nei. En þetta er sérst eitthvað sem að fólk já. Þótti sjálfsagt að láta loga og það var vantalega einmitt líka til þess að halda eða þá að bjóða alveg velkomna heim tíðin eða þú veist, já, þetta var svona það að hafa láta ljós loga jólanóttina, náttúrulega fyrir að því að við kertaljós til dæmis, náttengt jólum hjá okkur. En ljósið sem að líka tengist jólum, þetta ljós, sem í kristni er náttúrulega síðan, hvað verður Jesú? Já. Hann er ljós lífsins og ljósið. Já. Og allt hefur það síðan rótinni því að ljósið kemur aftur með því að sólin náttúrulega hækkar á lofti. Akkurat. Þannig að allt tengist þetta þessar ástíð, sko. Akkurat, þessu upprunalega bara einmitt sólstöðunum. Já. Akkurat. Þetta er svolítið skemmtilegt með ljósi, ég prófið þetta núna. Já. Einmitt bara að því að mér finnst þessar hefðir, mér finnst þetta skemmtilegt. Mér finnst líka svona eikur á pínlítið misteríuna í kringum jólum. Já, já. Ég er gaman að því, sko. Þetta er duðilega fulla. Já. Svona í skamdeginu og mynda þessum tíma. Svona. Akkurat. Nákvæmlega. En hvernig voru þín jól sem þú ólst upp við í æsku? Hverjar voru hefðirnar á heimilinu? Sko, það var hérna, það var skata á Þorlák og þá var ég mitt varð í bæinn að vesla og jólatrýði skreitt og heimili skreitt og svona kláraði að pakka jólagjöf. Alltaf lambakjöt í matinn. Og hérna, svona alltaf besta náttúrulega með því sem að þá var. Og svo epli og appelsínur. Einmitt.
Og hérna, ég sko, þegar ég er alast upp þá er ekki sjálfgefið að það sé alltaf að ganga út í búð og kaupa bara alltaf þessi ávexti og það sem við höfum í dag sko. Mm-hmm. Þannig að epli og appelsínu tilhörðu sannarlega jólunum. Já. Og svo þegar fóru að koma mandarínunar. Mm-hmm. Hann er að hérna, já, menn ég held ég sé alinn upp bara við mjög hefðbundin svona íslensk íhaldsum jól. Já. Akkurat. Bara, og hérna, svo er maðurinn minn að norðan, mm-hmm. Þannig að hann kom með laufabrauð og laufabrauðsbakstur inn í okkar jólahald. En hérna hjá honum hafði alltaf verið svín, en tók það ekki mál. Þú trompar. Já, ég gat tekið laufabrauð en ekki. Þannig að hérna, já. Og það var þetta, þú veist, opna jólapakkana og aðfangadagskvöld og þú voru afi og amma hjá okkur og svo kom eitthvað fólki heitt súkkulaði kvöldið. Já. Og eða við fórum eitthvað svona kannski heitt súkkulaði en það var ekki færið í messu. Nei. Það varð svona seinni tíma, einmitt eftir að miðnæturmessan kom. Mm, já. En alltaf sest á borðum um leið og klukkan hringdi í útvarpinu. Mm-hmm. Og messan í dómkirkjunni byrjaði. Já. Þá var sest á borðum. Þannig að það var allt mjög svona reglufast og sama. Mm-hmm. Og þannig er það ennþá dag í dag hjá mér, sko. Já, þú heldur í þetta svona. Ég held í þetta svona, öðru leitin því að ég er sko skreytumun fyrr. Já. En það er heimili mitt þannig að ég þarf byrjast að pakka heimilinu til að koma jólaskrautinu fyrir. Já, ok. Þannig að þetta er svona mikið vinna, hann að ég er oft búin að því að löngu farin að undirbúa svona sitt hvað er samt við jólin. Mm-hmm. Ég baka ennþá bara gömlu góðu smákökurnar og hérna þúslagköku og eitthvað svona íhaldsum í þeim business. Akkurat. Og aðfanga dagur svona, já, bara klukkan sex er steikin tilbúin og sest á borðum. Já. En ég tók upp einn nýjan sið sem var sko húslestur sem náttúrulega tíðkaðist alltaf, þannig að hjá mér er alltaf húslestur og aðfangadagskvöld. Mm-hmm. Og svo það er svolítið skemmtilegt að yngri systir mín sem að ólst svolítið upp í það þurfa að sitja yndur þessum húslestri, ekkert mjög glöð. Þetta er lesið áður nær gjafirnir eru opnaðar og hennar börn. En það var líka þannig að hún tók upp það að hafa því að þetta er svona búin að borða, búin að ganga fröfaskinu, sest á aðeins niður og lesa hvern húslestur. Það getur þessna verið þjóðsaga, einhver svona jólasaga, mm-hmm. jólaguðspjallið, mm-hmm. bara svona aðeins að slaka áður en að það er byrjað að opna. Þannig að það er ekkit alltaf endilega sama sögulest, það getur verið... Nei, bara, já, ýmislegt svona sem ég finn. Er eitthvað í uppáhaldi? Þóleikur. Já, uppáhaldi mitt er hérna kaflinn úr bók eftir Eyjólf Guðmundsson frá Kvoli, mm-hmm. sem heitir Vökunætur, veturnætur. Okay. Og þar er frásögn af hérna, bæði Þorláksmessu og svo aðfangadegi. Það er uppáhaldi hjá mér. Hún falli frásögn af þessum einföldu gömlu jólum í hérna torbænum. Já, sem að svona, það segja frá sér sett, bara í rauninni. Já, hann er svona rifi upp sín jól. Já. Það er svona sérstætt upp á allt. Já. Við erum allir konum með leiða og hlusta á mig, lesa þetta ár eftir árin. Er það? Já, þú veist. Svo hérna, en hérna, nei, það er svo sem, sko, svo er stundum lesum fleiri en ein saga ef það er ekki börn og bara fólki slægt og rólegt, þá kannski lesum að líka einhverja svona. Mm-hmm. Hérna, einhverja svona skemmtisögu. Akkurat. En þetta er svona bara til þess aðeins að slaka. Já, minnst það sniður. Það er, ég er mitt, það er ekki fjölskyldur það sem það er alltaf annarkvort guðspjallið eða eitthvað kannski oftast það. Mm-hmm. Og ekkit endilega það sem er eitthvað mikið trúa fólk eða svolítið, þetta er bara einhverja hefð. Já, þetta er bara partur af programmet, mm-hmm. svolítið, sko. Nákvæmlega. Eins og hangi kjötið á jóladag. Nákvæmlega, já, algjörlega, nákvæmlega þannig. Þannig að það er, já, þetta er skemmtilegt. Ég hef sjálf svolítið gaman af svona einhverjum, kannski smá svona þjóðsögum og draugasögum í tengslum, mm-hmm. við, mm-hmm.
jólin sko, ég er gaman á því. Já, og það er svolítið tíminn sem maður á einmitt að lesa þessar sögur, ef ekki þegar að er mesta myrkrið úti, sko, hvenær þá akkurat, í rauninni. Akkurat, algjörlega, algjörlega. Akkurat. Og hérna, en eins og ég segi, jólin eru bara svolítið það að halda í hefðir. Mm-hmm. Það er bara það sem þau kannski gangi út að 1, 2, 3 og gaman hvað hefðirnar oft eru í raun ótrúlega gamlar. Mm-hmm. Af því þegar að fara er að skoða þær, þá er það þær svo rætur langt aftur. Mm-hmm. Á þess að maður hótt bara hugmyndu það. Nei, af því maður bara, já, þetta er bara svona. Já, já. Það sem maður bara þekkir. Já. Heyrðu, mér langar bara til að þakka þér kærlega fyrir að koma og spjalla við mig. Já, bara, takk svo með leiðis. Það er alltaf gaman að koma og tala jólin. Já, þetta er búið að vera yndislegt. Ég komin strax í spá svona meira. Já, hegji. Jólaskap, jú, algjörlega. Takk. Takk svo með leiðis.